Oras to'o ona. Atu ita Estadu independente ida-ne'e mosu hosi sakrifísiu no luta timoroan sira ne'ebé hakarak hakotu sofrimentu ne'ebé sira sente tinan barak nia laran. Luta naruk, terus no susar oioin ninia folin mak liberdade. Liberdade ne'ebé determina iha Kabina-Votu hodi reafirma mehi harii rai ida ba timoroan hotu. Tinan 25 ona, rai ida-ne'e livre ona, timoroan rasik mak ukun malu, tan lakohi ona ema seluk hanehan nafatin, no hakribi ona ukun tasi balun nian. Ukun rasik an mak mehi ne'ebé ema hotu hakarak, tanba iha liberdade ida ne'ebé tane aas direitu ema hotu nian, igualdade no ekuidade husi tratamentu Estadu ba ema hotu. Tanba Estadu independente ida-ne'e harii husi timoroan nia terus no kosar-been rasik, nune'e erói loloos ba rai ida-ne'e mak povu Timor Lorosa'e. Hotu-hotu tenke fó valór. Valór ba ita-nia erói sira, valór ba ita-nia rezisténsia. Tanba ita loroloron ita ko'alia kona-ba nasionalizmu, kona-ba patriotizmu. Nasionalizmu signifika domin ba ó-nia rai, ó-nia povu. Patriotizmu signifika respeitu, respeitu ba ita-nia órgaun soberanu, ita-nia bandeira, ba sira, ida-ne'e mak bolu patriotizmu ne'e. La'ós ita naran ko'alia de'it lian-fuan mamuk, ne'e labele, tenke tau iha prátika. Será que ha'u ida, ema ida-idak ha'u kumpre ha'u-nia devér nu'udar servidór do povu ka lae? Reflesaun mak ida-ne'e, atu reflete ba saida? Ita-nia inan-aman sira atu reflete ba saida? Sira reflete mak ida-ne'e. Ita, tinan 25, sai husi referendu, Timor ukun an, ita ha'u agora sei kiak, sei mukit, oan eskola osan la iha, buat oioin. Balu sai até stress, desmoralizadu, lakon esperansa, buat sira-ne'e. Ne'e mak ha'u hanoin katak 30 de agosto, 20 de agosto, loron istóriku sira-ne'e, hanesan momentu de reflesaun ba ita hotu. Saida mak ita halo di'ak, saida mak ita halo sala. Halo di'ak ne'e ita halo di'ak liután. Saida mak halo sala ne'e, ita lori hanesan referendu para futuru halo di'ak fali. Oras to'o ona. Iha luta, palavra de orden mak ida de'it, mak ukun rasik an. Diferensa hanoin ka vizaun polítika soe ba kotuk, ema hotu, timoroan hotu sai patriota no nasionalista, neon ida, laran ida, defende kauza ida-ne'e. Presiza tátika no estratéjia liuhusi rede frente armada, klandestina no diplomátika, ho materializa vizaun polítika ida-ne'e ho via konsulta populár. Viva CNRT! Uluk, iha tinan 1999, misaun ONU iha Timor-Leste ka UNAMET uza edifísiu ida-ne'e hodi organiza prosesu referendum no Yan Martin mak xefia misaun ida-ne'e. Biar iha presaun militár Indonézia, UNAMET kompromete organiza referendum ho susesu hodi timoroan hili opsaun ida ne'ebé di'ak liu ba sira-nia futuru. Tanba votu ida mak desizaun ida ba futuru. Maluk sira, eskola ida-ne'e hanaran 4 de Setembru UNAMET Balide, Dili, hodi fó valór ba misaun estraordináriu ONU iha Timor-Leste. Uluk, eskola ida-ne'e sai mós hanesan sentru votasaun ida ba timoroan sira hodi ezerse sira-ninia votu, nune'e determina Timor-Leste ninia futuru. Misaun ONU ka UNAMET responsabiliza ba votasaun, fó servisu ba timoroan sira hodi apoia prosesu operasionál husi rejistu, produsaun kartaun to'o loron referendum. Señór Yan Martin nia fatin mak ida leten ne'e, ida-ne'e kedas. Nia uza ida-ne'e, kan? Sin, uza ida-ne'e duni. Señór Martin nia fatin ida-ne'e duni. Kraik ne'e? Kraik ne'e hanesan staff sira. Nia permanente ne'e ka oinsá? Nia iha ne'e hela. Nia iha ne'e. Sin. Iha kalan ida be situasaun la di'ak ona ne'e, polísia sira tama iha laran hotu. Sira ho kilat hale'u hela laran ne'e. Ne'e hanesan ho kilat ne'e, signifika ita mós, ita ida rasik haree ho matan, ne'e hanesan presaun ba ita-nia an ona. Presaun ba tanba sira ho kilat kura tama iha laran ona. Sira rasik iha liur. Sira la book. Balu iha moru, moru kotuk sira, moru sira kan presaun, tentara sira hale'u hotu ona. Polísia mós hale'u. To'o kalan dia 5 ha'u sai tanba presaun ne'e, ha'u sai husi ne'e tanba polísia Indonézia ho tentara ho kilat tama tiha laran ne'e ona. Ne'e mak ha'u sente ba la di'ak, tanba oen mós liman mamuk, ho xapeu oen de'it, faru oen de'it, la kaer kroat ida, entaun ha'u mós sente ba la di'ak, ha'u rasik sai husi moru ba liur. Ba timoroan, ukun rasik an mak opsaun ida ne'ebé di'ak liu, tanba tinan barak ona, terus barak ona, mate barak ona, lakon resik ona no independénsia mak dalan atu hakotu korrente okupasaun. Atu konvense timoroan sira hodi apoia totál opsaun ne'e, presiza estratéjia no tátika husi líder rezisténsia, hodi haklaken ba eleitór sira katak, karik ukun rasik an, ema hotu iha direitu atu hetan kondisaun moris ne'ebé mak di'ak liu. Ha'u la mai konvense povu. Povu hatene tiha ona. Povu lori iha nia fuan ukun rasik an. Povu mate iha ai-laran 300 e tal mil. Ha'u la bá hanorin tan lia saida mak be ukun rasik an. Maibé estrutura tomak CNRT nian hatete ba povu katak ukun an mak justisa. Ukun an mak sei lori bem-estar, ho bahasa dehan kesejahteraan ba povu ida-ne'e. Ba povu ida-ne'e. Ne'e duni, ida-ne'e ami hatutan de'it. Buat ne'ebé ke povu ne'e hatene tiha ona. Tanba sá? Ukun rasik an. Ukun rasik an, la iha ema ida mak hanorin. Domin ida atu liberta pátria ida-ne'e. Para la'ós nasaun seluk atu ukun ita. Misaun ONU iha hela Timor-Leste hodi halo buat hotu atu bele organiza referendum ho susesu. Maibé, husi sikun seluk, asaun brutalizmu husi militár Indonézia, no mós milísia nunka para. Oho nafatin, no haterus nafatin, timoroan sira. Naquela altura ha'u kous ha'u-nia oan ho menoridade tinan oan ida. Komu nia inan halai ho oan rua tama tiha igreja laran. Ha'u esforsa an, oinsá atu bele tama hetan protesaun iha igreja. Mas, pelo contrário, ha'u tama iha uitoan ne'e, ha'u mai sorin ne'ebá. Iha ne'e, refujiadus lubuk ida hosi Likisá nian tun husi ne'e, hosi Bazartete nian tun husi ne'e, tama hotu igreja. Ha'u mós, ami barak loos. Ha'u tama uitoan ne'e, sira tiru ha'u hosi Kodim ne'ebá, ne'ebá Kodim ne'ebá, ne'ebá fatin nia uma. Sira tiru ho objetivu para ami labele tama igreja. Kilat musan ne'e liu sorin rona. Ciu, ciu, ciu. Quer dizer, grasa ne'e Maromak ne'e, kilat musan ne'e liu de'it. Ha'u mai husi ne'e. Liu kedas ba. Ha'u hola labarik, ha'u kous ha'u-nia oan. Ha'u kous, ha'u hatene katak tama iha ne'e ne'e ami fatin labele ona. Tanba ami haree situasaun ne'e, hotu-hotu ta'uk, hakmatek ta'uk. Ne'e joven, ferik, katuas, tama hotu. Mas ami la hatene, sira infiltra tiha ema militár tama mutin tiha ami ona. Ha'u ho ita-nia eis Sekretáriu Estadu, Leovigildo Hornai, ami rua tama husi ne'e, besik tama iha sala vizita ne'e, ema nakonu tiha ona. Entaun, ha'u tama ba Amu Rafael nia kuartu mak ne'ebá. Nia Amu Rafael kuartu mak ne'ebá. Ha'u tama ba, ha'u foin hetan ha'u-nia oan ida primeiru ne'e. Ida oin terseiru mak ne'e. Ida terseiru sira kous tiha ona. Señór ida Paulino kous tiha ona. Nia fó ba Amu José atu hatama ba iha fatin laran tanba polísia tiru gás air mata. Sira tiru gás air mata para labarik sira-ne'e saida. Entaun, evita labarik nia matan labele aat. Entaun sira fó tiha ha'u-nia oan terseiru ida ohin ha'u kous primeiru ne'e. Fó ba Amu José, hatama tiha fatin laran. Tanba labarik kous, tama tiha fatin laran. Ha'u-nia oan hanoin ba nia ki'ikoan, ha'u dehan, ih, labarik keta mate kan. Ne'ebé ha'u la hatene labarik ida-ne'e. Nusá, ha'u tama fali laran Amu Rafael nia sala. Ha'u hetan fali Amu Rafael. Ha'u-nia biin fó tiha oan ida primeiru mai ha'u. Naran Canizio. Ha'u kous nia, Amu Rafael, lalika subar mai ne'e ona. Ne'e ne'e mane feto nakonu ona. Mane sai de'it ona, sai de'it ona. Ha'u konsiénsia sai husi janela ne'e. Ha'u sai, ha'u milagre. Ha'u sai janela ne'e, vidru hotu. Mas ha'u la espera. Vidru lakohi ha'u-nia kakorok ida. Ema na'in-rua mak kaer ha'u-nia kakorok. Milagre boot, milagre ba ha'u tanba ha'u dehan, Maromak. Milagre hatudu, milagre ne'e. Iha situasaun ne'ebé difisil, mas Na'i Maromak hatudu milagre. Timoroan nasionalista no patriota, nia aten-brani nanis, hori-otas, hori-wa'in, saida mak nia hakarak no mehi mak liberdade. Wainhira haterus demais, hetok haboot nia fiar no konviksaun ba ukun rasik an no mosu iha neon katak, aroma derrota opsaun ba Indonézia nota ona, hodi justifika ho violénsia, brutalizmu no intimidasaun oioin. Ha'u sempat ha'u halai atu tama ba kuartu labele, ha'u tenke iha Artur nia oin. Ha'u hamriik iha be Artur nia oin, langsung ha'u hakne'ak. Ha'u hakne'ak, ha'u riit tiha rai. Ha'u riit tiha rai hotu, ha'u hadeer, ne'e mak be ida be hodi tudik. Fai iha ne'e. Fai iha ne'e. Entaun ha'u taka tiha be saida, ha'u taka tiha liman hanesan ne'e, ha'u sai. Ha'u sai, na'in-rua hamriik hela be odamatan. Na'in-rua hamriik hela odamatan. Langsung taa iha ne'e. Taa tan iha ne'e. Ha'u mós entaun husik liman ida-ne'e, ha'u taka fali ida-ne'e. Ha'u sai, langsung taa fali iha ne'e. Depois hakat tan, Ain sorin taa tan iha ne'e. Hakat tan, foti fatuk boot ida, tau iha ne'e. Agora mai langsung ida foti samurai ne'e taa ferik-oan. Agora ida mai hakuak dehan feto la hatene mane mak saida. Agora na'in haat mai. Na'in haat, na'in rua iha ne'e, na'in rua ne'e, lees ha'u iha ne'e, baku iha ne'e, ita bele te'in batar sanan rua mós seidauk husik. Sai to'o ne'e, na'in rua iha ne'e, na'in rua iha ne'e, ne'e mak sira lees ha'u hanesan ne'e, ne'e mak hodi ha'u, sira lees ha'u iha ne'e mak restu sira baku. Baku, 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 kuaze saida mak dudu tun, ha'u monu, agora ha'u-nia oan mane boot, ha'u-nia oan mane boot. Nia sei iha laran, be janela laran. Kuartu laran, ne'e mak dehan, amá, ha'u-nia apá mate ona. Ne'e mak sira husik ha'u, husik ha'u, foti fatuk, oh, fatuk boot ne'ebá. Tuda tan ha'u iha ne'e, depois foti tan, ida tan, tuda tan iha ne'e. Ha'u saida, ne'e mak ida be hodi tudik, naruk hanesan ne'e, belar hanesan ne'e. Belar. Fai iha ne'e, fai sa'e, tun, depois dada mai ne'e, rahun. Ita-nia moto ne'e dehan ukun an rasik. Ukun an rasik. Ita mate bele mate, mas ema ida sei hato'o ita-nia istória. Lalika hakfodak. Naran ita fó husu Maromak ho matan-bian sira, fó matak malirin ba ita, para ita isin di'ak. Tanba ita uluk moto ne'e atu ukun an. La husu osan. La husu buat oioin. Mas ita atu ukun an. Bele mate, mate. Oho ita, ita lalika hakfodak buat seluk. Tanba ita hola ona be ita-nia bandeira ne'e, hola ho ruin ho raan. Ita-nia objetivu, ita atu alkansa ita independénsia, liu sofrimentu ne'ebé ita hasoru. Hanesan sobrevivente ida, liuhusi sofrimentu ne'ebé naruk ne'e, prosesu naruk ne'e, ita la'ós atu sura para pelumenus nasaun atu rekoñese. Maibé, pelumenus nasaun valoriza. Katak loron sira-ne'e ne'e, saida mak ita bele halo ita-nia motivasaun nasionalizmu ba valoriza loron istóriku. Ba ha'u hanesan sofrimentu, dura sobrevivente ida, ha'u hanoin loron konsulta populár, ohin ita selebra ba 25 anos. Ha'u hanoin katak loron ida-ne'e, loron importante tebetebes atu ita dignifika no valoriza istória ne'ebé tuir loloos akontese iha fatin, atu ita bele valoriza nafatin ba ita-nia jerasaun sira mai. Atu nune'e ita labele falsifika istória ne'e tuir ida-idak nia hatene, ida-idak nia hakarak. Momentu ne'ebá ne'e, ami tuir vota ne'e, joven barak hetan torturasaun, joven barak hetan torturasaun, tan de'it atu vota ba ukun rasik an momentu ne'ebá ne'e. Momentu ami tama vota, ema husu dehan imi vota saida. Ami ho mentalidade, ami vota momentu ne'ebá ami ko'alia rasik ba ami-nia an katak ami hakarak ukun rasik an momentu ne'ebá ne'e, ami vota CNRT. Ha'u, ba ha'u rasik, naran katak ita hetan independénsia. Ha'u husu ba na'i-ulun sira atu haree dezenvolvimentu ne'ebé maka mínimu iha área rurál, atu nune'e bele halo dezenvolvimentu ba ema hotu-hotu sente ba ukun rasik an ida-ne'e. Saida mak timoroan sira mehi sai duni realidade. Katak ukun rasik an mak di'ak liu. Wainhira ONU anunsia rezultadu referendum, Timor Lorosa'e nia oan sira simu ho matan-ween solok. Loos duni, ba sira be terus, mate, sofrimentu oioin, balun sai faluk. Oan-kiak tan inan-aman lakon iha funu, balun sai defisiénsia, tanba de'it funu ida-ne'e. Agora, iha fin ida, vitória ida-ne'e mak hakotu sofrimentu no brutalidade. Iha fatin ne'e duni, Hotel Timor, uluk Hotel Mahkota mak ONU anunsia rezultadu husi eleisaun. Ha'u bele simu Tolomi. Toe. Ha'u la simu ó Tolomi. Toe. Agora. Segredu ha'u-nia. Ha'u maka buka rasik. 94.388 votantes, ou seja, 21% a favor da intervenção, e 384.580, ou seja, 78,5% contra a proposta de autonomia especial. As pessoas de Timor-Leste rejeitaram a autonomia proposta e desejam iniciar um processo. La prontu simu rezultadu referendu ne'ebé mak husi vontade populár, militár no milísia oho timoroan iha fatin-fatin, hamutuk buat hotu no timoroan hela ho matan-ween, haree ahukudesan husi lidun ida ba lidun seluk. Ha'u-nia uma ne'e 99 CNRT mak aluga ha'u-nia uma para saida ne'e. Ha'u-nia uma ne'e mak, hanesan nia uma ne'e mak sai nu'udar sede CNRT iha momentu ne'ebá, iha husi territóriu tomak ne'e, nia sentru mak ne'e. Uma ida-ne'e mak sekretariadu CNRT 99 iha Oekusi. Iha ne'ebé responsavel sira organiza no mobiliza populasaun hodi partisipa iha votasaun. Hafoin referendu, milísia pró-Indonézia la simu rezultadu hodi tortura, oho no halo asaun violénsia hasoru Oekusi-oan sira. Ha'u nu'udar sobrevivente husi masakre Vovó Ufetumin, akontese iha dia 8 to'o dia 9 de setembro 1999. Momentu ne'ebá ha'u idade 17 anos, foin hala'o votasaun primeira vez. Akontesimentu ne'e akontese rezulta ema 82, inklui sobrevivente kuaze na'in 10. Mas sobrevivente hirak ne'e, sira moris, maibé sira-nia isin-lolon nakonu ho fitar. Akontesimentu ne'e akontese iha fatin rua, iha Timor-Leste, no balu sai, to'o ne'ebá sai refujiadus, i ema asalta ho kalan. Sira kesi, lori sira ba fali postu Pasabe mak halo pembantaian massal iha ne'ebá. Prosesu naruk tebes. Tanba ami hamutuk ho hirak sira ne'ebé maka mate, ami hamutuk iha sede suku fatin naran Imbate. Ami halibur malu iha ne'ebá atu alista para sai refujiadus. Derrepente ami la hatene tuku 6 loraik. Ema organizadu, mais ou menos 200 pessoas hanesan ne'e, mai ho kro'at hotu. Samurai, kilat. Depois sira kesi ami. Primeiru sira hatama ami iha sede suku. Depois sira kesi ida-idak, depois kesi hamutuk tan. Kesi hamutuk tan ba kotuk, depois sira dada ami la'o kuaze, sira sai ami tuku 6, besik tuku 7 hanesan ne'e, husi sede suku, ami la'o lubuk ida ba fali Pasabe. Tuir dalan sira hasai hotu ami-nia roupa sira. Espera balu mate iha dalan, tanba hetan torturasaun, balu sona husi dima. Sira mai ne'e, ha'u nota sira, tanba sira konsumu venenu ruma, tanba sira, ema sira mai ne'e matan mean hotu. La hatene maun, la hatene alin, la hatene apá. Ukun-an ne'e nia folin karun tebes. Raan ruin, matan-ween hodi sosa kotu rai ida-ne'e nia liberdade. Monumentu Setembru Negro sai sasin monok ba sofrimentu hosi timoroan sira. Barak hela fitar ne'ebé susar atu halakon. Ne'e mak prosesu husi ukun rasik an. Monumentu ne'e hodi homenajeia relijiozu no suai-oan atus resin ne'ebé mak lakon vida. Sira-nia sofrimentu hakerek ona ho tinta osan-mean iha Timor nia istória no sei la haluhan husi jerasaun ba jerasaun. Iha sábadu, ita rona be rezultadu dehan ita manán ona. Entaun ema hotu-hotu kontente, halibur malu iha igreja oin, ema tebe, bidu, ami bá misa tuir amu Dewanto bá misa tiha iha Zumalai. Ami la hatene, ami dehan be situasaun hanesan baibain, ami la hatene. Bá misa tiha Zumalai, fila fali mai iha rezidénsia ne'e mak ami hakfodak. Ui, ema barak loos. Depois iha momentu ne'e kedas, tuku 2, tuku 3 ne'e, iha domingu ne'e, suai laran ne'e hanesan loos manu fui. Ema kala hotu-hotu halai ba be, balu sa'e ba ai-laran, depois barak mak kala bá subar iha igreja. Tanba ha'u kunda, hanesan momentu hanesan ha'u sei natoon be, hanesan ha'u ladún be. Tanba ema barak, ferik katuas, labarik, inan-feton isin-rua sira-ne'e, ne'ebé ema barak. Iha igreja foun, igreja tuan, rezidénsia ne'e, ema barak loos. Ema hanesan mate iha rezidénsia oin ne'e, sai komu ho trauma, ne'ebé hanesan ita haree de'it mak hanesan ema mate latan hela. Depois ha'u hakat fali mate ne'e mak hodi oin ha'u hatete dadak ona ahi hodi han fali ha'u-nia liman ho hasan. Lae, momentu ne'ebá iha ai-laran kose de'it Pepsodent. Hanesan kuandu komemora ne'e sempre hanoin fali ba pasadu. Situasaun ne'ebé mak hanesan dala ruma moruk tebes, dala ruma hanesan ema barak la simu. Mas realidade mak hanesan ne'e ona. Tanba prosesu buat ida ba ukun-an ne'e la'ós buat fasil. Molok tau ai, foin atu lakan. Iha funu, FALINTIL mak ikan no povu mak bee. FALINTIL mak liman kro'at no protetór ba povu Maubere. Maibé FALINTIL hakmatek iha kontentamentu iha ai-morin, rona de'it ho laran susar sofrimentu ba povu nian. Matan-been vitória iha loron 4 fulan Setembru, nakfilak sai lutu no suar, nakukun de'it mak hafalun rai Timor tomak. Ami to'o iha leten, iha Dare, Ema rihun ba rihun mak iha Dare. Rihun ba rihun. Povu lakohi haree FALINTIL nia oin. Tapui iha sira-nia oin, tapui sira. Ami fó han imi liman kabun, ain kabun boot. Ami susar nia laran, imi ne'ebé? Tebes. Tebes ne'e tebes, akontese iha ha'u-nia oin. Ho bee, ho ikan, la haketak malu. Ho ikan bee, sein bee, ikan mate. Bee mós, ikan ka tuna buat ida la laran, nia mós maran. Nia mós maran. Entaun ida-ne'e maka dehan bee maka, ou povu maka bee, i FALINTIL maka ikan. I durante tinan 24 nia laran, hatudu katak povu Timor, povu Maubere, hamutuk ho nia liman kro'at, mak funu hasoru invazór Indonézia. Sein apoiu husi povu, sein kontribuisaun ou sein partisipasaun husi povu ba Fundo de Libertação Nacional, hanoin katak FALINTIL mós la halo buat ida. Tanba ida-ne'e maka ita hotu-hotu bele dehan katak povu maka soe. Viva FALINTIL! Viva CNRT! Liu tiha kapítulu moruk ne'e, liberdade loloos ne'ebé ema barak mehi mosu duni mai. Iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, ema hotu sai sasin ba estadu ida ne'ebé mosu iha tinan jubileu. Timoroan hahú homan ukun rasik an ne'e husi ai-keresan, husi motuk ne'ebé autór husi barbaridade husik hela, no timoroan tenke ho korajen konstrui realidade no futuru ida ne'ebé nabilan. Ita ho Indonézia mak halo funu. Maibé funu hotu tiha ona. Agora tenke atu hakarak lakohi tenke relasaun ne'e di'ak ho Indonézia, di'ak ho Austrália. Ita preokupa ba povu nia moris, ita-nia moris. Tenke di'ak. Moris hakmatek nafatin ba joven sira, labele buka violénsia, hakoi tiha kro'at sira-ne'e. Ba joven sira, mezmu ke bele iha difikuldades, estuda, estuda, estuda. Mas estuda para hatene duni, la'ós estuda de'it para simu diploma. Tanba diploma ne'e bele la vale buat ida. Tanba kuandu bá buka servisu, sei halo teste. Kompañia internasionál sira-ne'e, sira la simu ema arbiru. Ita-nia funsaun públika, hatama, hatama, hatama arbiru. Maibé atu buka servisu internasionál, kompañia internasionál iha ne'e, atu bá governu i sai ministru ne'ebé hatene, tenke estuda duni. Se lae, ó-nia futuru la iha. Ó bele tara, tabele ho diploma iha ó-nia kakorok, mas diploma ne'e la vale buat ida. Halo esforsu, hakaas an, Estuda, estuda, estuda. Soe kro'at, soe violénsia. Ó halo violénsia ohin, ó oho ema, sunu ema nia uma, tuda ema nia kareta, ó manán saida? Ó-nia naran mak sai fo'er. Ó sei la iha futuru. Ne'e mak ha'u-nia mensajen ba imi, ba joven sira. Reflesaun kona-ba knaar no responsabilidade ema ida nian ba rai ida-ne'e, la'ós ona kamada ida de'it maka asume. Kamada jerasaun foun mós tenke kompromete ba rai ida-ne'e nia destinu. Responsabilidade mak ne'e, iha 25 anos de referendum, entrega nasaun ida livre, demokrátiku, em paz. Ho rezultadus ne'ebé ha'u temi ona, progresu materiál. Nasaun mak liberta ona, mas povu ne'e seidauk liberta. Seidauk liberta, tanba ne'e veteranu hotu-hotu sempre esforsa, koopera ho governu, koopera ho estadu para hala'o buat ruma kona-ba ita-nia povu. Servisu nafatin. Ha'u agora 70 e tal anos ona, mas ha'u sei servisu hela. Ukun rasik an husi vizaun polítika ida ne'ebé nia folin mak terus, mate, tortura no lakon buat hotu atu vale ida-ne'e. Valór husi independénsia mak ne'e. Tanba ukun an la'ós atu hotu-hotu, povu ne'e tenke moris di'ak. Dezenvolvimentu tenke to'o área rurál, ne'e valór di'ak ida ba povu Timor-Leste. A não ser, la'ós atu fahe ba KK ida-idak atu hetan hotu servisu, atu hetan hotu, karik merese. Nia oan sira eskola merese bele servisu. Mas kuandu seidauk, entaun pasiénsia, ita tenke hein. Mas agradese tanba ita ukun an ona. Iha bandeira ketak, la iha ona intimidasaun husi hanesan tempu 99 nian. Mai fó liman ba malu ona ba. Hodi kiak ita buka malu. Atu hodi riku mós ita buka malu. Hodi liberta povu ne'e. 30 de agosto ne'e, momentu aas liu ona. Momentu aas liu ba povu maubere. Povu maubere, ba ninia atu hakotu nia destinu ne'e. I 30 de agosto, ha'u fó parabéns ba ita-nia povu maubere. Biar ohin loron balu barak sei terus, sei kiak, mas hili duni ho barani, ho aten-barani, hili ninia destinu ukun rasik an. Thanks to all the efforts from UN sending the UNAMET mission. It was very, very important to us. Our people that suffered. With thousands, hundreds of thousands died for this right. Our people felt that it was the right time to them to tell the world that the resistance was for this, to defend our right under international law. Thank you, my friend Yamazi. We all know the difficult time that you faced. Thank you, all the friends that came to cooperate with Yamazi, Comrade Samuel. We pray, we pay tribute to all of you. Without your help, maybe we will be still seeking for independence. Iha Jardín Heróis sai fatin hakmatek rohan-laek ba rai Timor ida-ne'e nia oan, herói, heroína no mártir sira. Sira klamar hakmatek iha reinu lalehan, hodi fó glória no onra ba sira mak hamulak no orasaun atu sira bele hakmatek iha eternidade. Iha ne'e, zona fronteira hanesan liña ne'ebé haketak Timor-Leste no Indonézia. Timor-Leste no Indonézia iha istória ne'ebé moruk, ne'ebé ema hotu hakribi ona. Lakohi atu horut buat ne'ebé hanesan, husi ohin no ba futuru. Agora, sai ona nasaun maun-alin. Haluhan pasadu moruk, rekonsilia malu, hodi hamutuk hateke ba oin, hodi harii futuru ida ne'ebé prósperu. Hodi hatutan, ema hotu sei moris iha rai ne'e, iha responsabilidade ida katak Estadu ida-ne'e sei kontinua, maske jornada moris husi kamada jerasionál ida hotu. Hulan responsabilidade ba Estadu ida-ne'e sei kontinua. Ema ida, sidadaun ida, patriota ida, nasionalista ida, ne'ebé iha matenek, badae, kreatividade, karik iha nia knaar loroloron. Halo ho domin, tanba rai ida-ne'e sei presiza ema hotu atu hahú buat foun hodi ku'u iha loron aban.